bergabung saya Sista Rizia. Tujuan saya di sini ingin mengajarkan anak ibu karena saya lihat anak ibu terkonfirmasi terkena TBC ya. Iya betul. Nanti saya akan mengajari anak ibu mengenai batuk efektif untuk tujuannya agar mempermudah pengeluaran DHA pada anak ibu. Ya. Sebelumnya apakah benar yang juga Mbak Farah? Iya benar. Mulai di sini ibu untuk mengajarkan anak ibu. Mbak Farah, apakah Mbak Farah sebelumnya sudah mengetahui tentang bagaimana cara batuk efektif? Belum ya. Cara yang pertama, nanti mbaknya bisa duduk atau berbaring posisi senyaman mbaknya. Oke, yang kedua, mbaknya bisa melakukan pernafasan dalam melalui hidung sebanyak 3 kali dan dikeluarkan melalui mulut sebanyak 3 kali juga. Lalu pada ekspirasi ketiga atau pengeluaran ketiga pernafasan itu mbaknya bisa batuk secara kuat sebanyak 2 kali ya mbak, untuk bisa agar melegakan DHA yang ada di tenggorokan mbaknya. Sebelumnya saya mau mencontohkan terlebih dahulu, nanti mbaknya bisa mengikuti ya. Oke, yang pertama itu menghirup nafas sebanyak 3 kali melalui hidung, lalu dihembuskan melalui mulut, kemudian keluarkan lagi. Lalu yang ketiga, bernafas lagi, dan pada saat menghembuskan mbak bisa batuk secara kuat. Iya benar. Mungkin mbaknya bisa mempraktekkan. Ya. Oke. Kemudian gitu mbak. Mbaknya atau ada kesulitan pada saat melakukan tindakan ini? Tidak ya. Rasanya bagaimana mbak? Sedikit mendingan, lebih mendingan dari tadi. Iya. Itu ibu nanti ibunya bisa memantau anaknya pada saat mungkin akan bangun tidur. Pas bangun tidur bisa dipantau apakah anaknya bisa melakukan batuk efektif dengan baik ya. Bisa diingatkan juga ya bu. Oke. Mungkin itu saja yang bisa saya edukasi atau ajarkan kepada mbak sama ibunya. Mohon maaf apabila ada salah kata. Nanti sudah ada mbak dari